Geri döndüler. Kendilerine sulak, yemi bol birer yer bulup yuva kurmaya başladılar. Lak lak leylek de geri dönenler arasındaydı. Eski yuvasının harap olduğunu görünce bir bahçeye konakladı. Yüksek bir direğin tepesine yuva yapmaya başladı. Etraf sulak ve çimenlikti. El ele. El. Le. Le. Lele. El ele. El. Ele. El ele. Lele. Elle. El. Le. Le. El ele. Elle. Ue. El ele. Lele. Ele.
El ele. Ve. Ele. Lere. El. Lere. Elle. Ay ay ay. Ay ay ay. El. Tamam. Le. Tamam. Le. El. Evet, el. Le. Oku bakalım. Le. Tamam. Bir daha dönder. El. Tamam. Orayı da oku bakalım. Le. Le. Aferin sana. Bir daha dönder. Le. Le. Değiştir. Burayı da oku bir daha. El. El. Evet. Le. Aferin. Şurayı da oku.